Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam akayat nati agpailingad itinagan a Clarice, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Impagarup ko no umdas ti kinapintas agalad ko, tapno di na kun isina ti nobyo, ngam nagbidutak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Clarice dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Boyet, nakagingginat ka. Nadagsin nga rin daytoy awit ko, manang. Awit ang manmot daytoy maysa. Anya, pagbagkatan nak itinakasako kat kastoy tibado. No way. Manang. Ala, partakang pitning. Tapno makagtang tayo di pwesto apang ituludan tayo ti dayta. Kaya't kundi pumano dito naglalaok ti mga angot. Nabasbasa ko amin ang mabadbadatan. Palingki nga rod. Nakakita amat nga iti palingki as anakastoy. Umay kagit din. Di kan sumanaong. Amam Clarice, mayarig ti kinapintas mo iti may sasabong. Sana makauma aming mingmingan. Uray inal daw. Anya? Agpaiso ti bagbaga, Clarice. Sikan ti kapipintasan a nakita kadagiti amin a babae. Uray si Kaluwi. Iti amin ang nagbalin a nobyo. Sika ti katataaran kan kasisingpatan. Agyaman na, Clarice. Louie, naragsak ka kadimat lang iti relasyon ta adwa? Unay-unay. Oray siyak, natalina iti panunot ko no si katikad kadwak. Kan, kampante ak adinak isuksukat. Panagkunak, datanteg katuloyan. Isung aywanan ta kumatinaragsak, kan napnuan pinateg a relasyon ta. Wan Louie, katliklikan ta ti agaramid iti makadadaal iti ayan-ayat ta. Clarice, anak, dinagdag mo kanu ti adim, idinapan kayo iji palingke. Anya, nagipulong man gaya man day nga ubing. Saan matkit day? Nasa una laang. Aywon gayam. Awitem man dagito'y lakok akapay, ta idagas mo ijay pwesto ti agang angkat iti lako tayaw. Anya, lako akape kunayo. Wen. Ay, jak laki ti kayat. Jakon kay ti agsubli ijay. Aglalaok ti angot. Nabasapay amin ang mabaddakan. Ay naanak ko, kasta talaga ijay palingkay. Agsasabali ti maang angot mo, gapo kadagiti agduduma alako. Pasensya kayo, nanang. Ngamjak kayat nga awiton ti lako yu ijay. Ibaon nyo latan ni Boyet. Katno ado dagiti mujul nga aramiden na. Iso analagip ko asikan ti mangidagas ijay pwesto, tapno sa anak kon arumwar. Pasensya ka na talaga, nanang. Mangkumboy kayo laengan ti mangipan ijay. Uray siya kon ti mangbayad. Kaya't ko kumaam-am mo ti inam, Clarice. Apay, di mo kaya tamamamok ti inam? Saan mat nga iti kasta? Naklaatak lang amin. Taitalaan nga imbagam dayta. Sabagay. Ngam noon niya ti kunam. Agdinar tayo atalo kadananam mo. Sigurado ka? When? Adda ni Boyet akabsat ko. Di kuyog tayo. Sige nga, Rod. Agsasarak tayon to jay sentro inton bigat ti malam. Sukunin kayo laangan ije balayo, Clarice. Sige nga, Rod. Kat agyaman akmanan, Louie. Awanan yaman na. Pasat day ti panagayat ko kan ka. Louie, iso ni Nanang. Celia tinagan na. Nanang, iso ni Louie. Kaayan ayat ko. Agmano ak nana. Ay, bendisyonan na ka ni Apo Diyos, baro. Agyaman ak nana. Gapo tayong karigatan nyo ti may ita. Uray rabi.
Siyak ti rumbang nga agyaman, barok. Gaputa kayat nakamaam-am mo. Siyempre, kayan ayat ko ni Clarice. Rumbang lang ang mo kayo. Ala, agtugaw tayon. Taurayan tayo, ti-in-order ko akanan tayo. Sir, ato yung ti-order yo. Thank you. Oh, ala, mangan tayon. Ay na, nagadumot ti in-order mo, barok. Upat tayo laang matamangan. Kabalan tayo dayta, nana. Nanang, usaram man ta tinidor mo. Class a restaurant to'y ayan tayo. Ay na, sa anak nga rod na irwaman ako. Basta, oray apagbiit laang. Apa nagbaliw ti Jaryo, nana? Di ka di magustuhan dagiti makan? Ay saan man, barok. Magustuak launay. Ala, mangan tayo nga rudan. Sika nga, Clarice. Magustuhan ka di dagiti makan? Launay, Louie. Barok. Sapay ko tadi mo paspasakitan ti anak ko. Ipanamnamak kada kayo dahita, nana. Gaputa ay ayatag unay ni Clarice. Agyaman no kasta. Ay na. Pasensya anak, barok. Ang umuna akon. Kalaglagip ko gayam. Adda kasi narak ko itarabi naladawak sa payan. Ha? Ang karugrugi tayo pala amangan na. Ay isa na bali, nabsug akon. Ulitak manan ti agpasensya, barok. Sige, ina ko na. Pasensyaan ko man ni nanang. Ita nga agpaisot din na pagnumwanda itiikit ko apa nagsabat da. Anya kayo matanana? Apay apimanaw kayo adagos iti restaurant adanganan tayo. Kababain pa yan ka ni Louie. Inong tamot ngamin, manang. Hoy, di ka makisawsaw ti saritaan mi Saan anasayati kasta? Ala, inkaganser ti module mo. Uwan, manang. Pasensya ka na, anak ko. Nasa Iraq lang amin itiin aramid mo. Amumot sa anak anaruam nga agaramat iti tinidor. Ngam pinilit na. Ay na, class a restaurant di ayan tayo. Rumbang laeng amakibagay kayo. Pasensya kan, anak ko. Sana balay. Amok ton inton sumaruno. Clarice, adala kayat ko nga ibagaken ka. Sapay ko mata di mo tagidaksan. Anya ka di dayjay, auntie? Naistorya kanyak ti inam nga ibain mo kano. Ultimo di na panagusar iti tinidor, kat umdasan a pangungungtam ken kuana. Anya? Saan kumamet akasta kaanakan. Bumaketen ti inam, kat nalaka amasair tirik nana. Auntie, di mo kuman ulitan dayjay nga inaramid mo. Ken maysa, di mo kano kayat atulungan iti panaglaklako na. Ultimo panagbagkat kat di mo maaramid para ken kuana. ha? Kasano kayo ngay nga agbiahag no kasta kamet kaanakan. Ibagampay ka no adi maibagay ti kinapintas mo iti kasdi a klase ti trabaho. Saan mo takas ti kayat ko asawan, auntie? Day talaang matkit di ti ibagak. Kat namnamaek adi mon ulitan pay. Unay mo't day takawisyon, nanang. Simbaan ti papanan tayo. Ngam kastakit din di suot yo. Daytoy nga rod ti paborito kakawis ko, anak ko. Ngam daanan. Adamot sa bali abado yo. Saan pa'y matamadlaw adaanan? Kan may sa awan man tiyana. Ay, adamot di bestida ginatang ko, nanang. Day jayan ti usarin nyo. Sa anak akomportable amang isuot ijayan ako. Sana maibagay kanyak ti disenyo na. Si katirumbang amang isuot, gaputa balasang ka. Anya? Di mon pa kasikuran to'y batok. Ti importante, nadalos. Ay, alaman laangan. Sige, intayon. Nasapa tayo gayam, ha?
Wan nga ron. Nasaya at madkit day tapno saan tayo amaawanan iti pagtugawan. Sabagay, Anya ka kadinanaw. Di kay aguyak ditoy. Kababain. Hay najak nga ron malabdan ti uyir ko anak ko. Kababain nga, Rod. Da kayo isang kakita dagiti tao. Rumor kayo pala. bapanan nyo nga, nana. Ay, kwa barok, inak pala ijeruar. Saanan, nana? Oh, atoy. Inuman nyo da ito'y danom. Tapno agsardengan ti panaguyak yo. Ay, agyaman, barok. Talaga gayam, adi mo ammo ti mabagaan, Clarice. Apay ka di manan, auntie. Awan mo ti dakas ngar aramidak Anya nga awan. Napanak ijay balayo iti kalman. Nakitak nga aglulwa ti inam. Anya? Apay ka di akanayon mo adilawan ti inam, Clarice. Aguyak lang ijay simbaan kat ung tamon. Diyak mat inungungtan ni nanang iti simbaan. Imbagak laang arumwar, gaputasan ngagsarsardan ti panaguyak na. Katkit-kitaan ng ti amin na tao. Agtantanang ka kumamot, Clarice. Amangan no day tao galimpay ti pakadismayaan ti kaayan-ayat mo kan ka. Jegor, mabit man laang. Ne, apay ka di, Clarice. Adala kumakayat ko adamagan kan ka. Anya day ta. Kumusta ti kasinsin mo? Apay nga adinak mo taw-awaganan. Ne, di nakauawagan ko nam. Uwan, Jegor. Kumusta ka din ti kasinsin mo? Nasaya at latamat. Apay nga taasan mo tan nga umawawag kanyak. Adda ngamin imbaga na idi. Anya day chay, Jegor? Awan. Urayim latan nga umawag ti kasinsin ko. Wano, sarong karam ije balayda. Anya ka di mapaspasamak kan ka, Louie. Apay adi kag parparik na. Napan kami pa ije balayo, ngamawan ka kano. Pasensya kan, Clarice. Sana bale, tinapatag, nagsarak taitan. Clarice, Oh, apay aming mingmingan nakmatlatan. adday bagakan ka. Anya day chay? Pakawanan nak. Ngam agwin na swastan. Ha? Ulitak. Agwin na swastan. Ngam, apay Louie. Anya ti basol ko kan ka? Awan mo't kit di? Ngam apay. Saan ka di nga umdas? Ti panangiparik na iti panagayat ko kan ka? Awan ti makunak iti panagayat mo kanyak. Gapu ta imparik na mga ay-ayatan. Kan ipatpatig nak unay. No kasta nga Rod. Apay ang makiwin-win na swas ka kanyak. Adala nga min jak na gustuhan kan ka. Ha? Clarice, sakbay nga ipatagnak. Ipatag mo kumapay ti inam. Nadismayak iti ipakpakitam iti inam, Clarice. Ibain mo unay. Ultimo iti simbaan, kaba alam nga ungtan? Amom, dakkel unay ti pagkurkurangam iti inam. Imbes nga ibain mo, ipakitam kit di ti panangipatag mo kenkwana. Laglagi pa. Awan ka dito'y lubong, no awan ti inam. Louie. Kasano ka nga agbalin anasayat nga ina ti agbalin nga anak ta? No di mo maipatag ti mismo nga inam? Louie. Sorry. Ikarik. Ang balbaliwak. Basta din ako maisinsina. Ipakitam pa iti panagbalbaliw mo. Ipariknam ti pamatag mo iti inam. Kabayatan asibibiyag pay. Nanang, pakawanan na ko ma. Naamiris ko nga dugayam dagiti nagkurkurangak kada kayo. Clarice, anak ko. Sorry ka dagiti nararamid ko anak kasakitan tirik nayo.
Ikarik, manipod ita. Di kayon ibain pa'y. Ay na, di mon panunutan dagi jay, anak ko. Ngam aklo na, talaga na sa Irak itimpak pakitam kanya. Angam saan ka akabailan nga iwaksi. Gaputa uray kas jay ti inararamid mo. Ipatpatag kalata, anak ko. Ipatpatag kamat nanang. Katikarik, sulnitak amin ang nagkurangak kada kayo. Kas nakon. Saan mo na panunutan dagi jay, anak ko? Tinapatag, nakaamiris ka. Agnakam kamat siguro itan, Clarice. Anyangay, pimmay sojay kunak idi at ugalim ti pakadismayaan ti kaayan ayat mo kan ka. Auntie, Amom ngamin, awan sirbi ti kinapintas, no saan mutlaan na dalos ti puso kan kaunggan ti may sa tao. nakaamiris akon, auntie. Husto gayam amin ngayong bagbagayo, idi. Katuan Apay, ibagak namin aya no saan husto. Barang agbalbaliw kaitan. Uwan, auntie. Ikarik abaliwak ti saan anasaya at nga ugalik. Ay rumbang laeng. Di nakapinadakkel ti inam, tapno saksaktam laeng ti rignana. Kan may sa, no kumadinengeg mo amin apam magbagak idi. Di nakakumainsina ti kaayan ayat mo. Agyaman ak kadagiti pamagbagayo, auntie. Kat ikarik, manipod ita. Sulnitak amin ang nagkurangak kaninanang. Nasakit ti panangisina kanyak ni Louie. Ngem day tatiga po ang nakaamirisak, asaan gayam anasaya ti aramid ko iti inak. Ita, makita kon ti kinaragsak ti inak, gaputadya kon ung-ungtan, no di kat kadkadwak pa'y ngagpasyar, kastamet ti kabsat ko. Naisublimat ten ti komunikasyon mi kini Louie, ngemjak ammo no agayat paylaeng kanyak. Alakastan, katagyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Clarice. Pagayam Clarice, saan ngamin arumbang nga ibain tayo dagiti naganak tayo. Ipatag tayo kumakit di ida. Akas iti panang ipatagda kada tayo nga anak da. No may papanmat kada kayo kini Louie, di tayo maibaga. No da kayo tinaituding iti tunggal maysa, ay ket da kayon tulatta. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Clarice, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Loudly. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernaline Ansyong, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.